Айлахтанызарға. Айлахтаныс. Взаимное от айлахтанарға. Кружиться с кем-либо в танцах, в играх. Хыстар, ооллар теелбекте айлахтанысчалар. Парни и девушки кружатся в танце. Айли-чылли, наречие, месяцами. Айли-чылли ибге айланминча, месяцами домой не возвращается. Айли-чылли тоғынча, он работает постоянно. Айлығ, лунный. Айлығ хара, лунная ночь. В сочетании с числительными, месячный. 7 айлығ пала, семимесячный ребёнок. 1 айлығ, месячник. Айлығ, беременная. Чиит килін айлығ чӧрче. Молодая невестка беременна, в положении. Айлығарға, айлых. Задохнуться, запыхаться, захлёбываться. Айлых парарға, задохнуться, захлебнуться. Аймаң-уймаң, беспорядок, например, в доме. Иб істін аймаң-уймаң итпе. Не делай беспорядка в доме. Аймазарға, аймас. Перемешиваться, перепутываться, смешиваться. Хойлар аймас пардылар. Овцы смешались, например, с чужими. Хазыхтар аймастырба, не смешивай лодыжки при игре. Аймазарға, аймас, второе значение. Заниматься чем-либо. Временно отвлекаться чем-либо, чтобы скоротать время. Таптырғастарнаң аймазарға, заниматься кроссвордами, от нечего делать. Аймыртырға, аймырт, отвлекать кого-либо от чего-либо. Паланы аймыртыбыс, отвлеки ребёнка, например, от игры. Чонны аймыртар оңдайлар, средства, отвлекающие народ от дел. Аймастырарға, аймастыр, спутывать, перепутывать кого-либо, что-либо. Хазыхтар аймастырарға, перемешивать, игральные лодыжки. Переносно давать уклончивый ответ, вводить кого-либо в заблуждение. Ол кізі аймастырарға кӱс. Он горазд вводить людей в заблуждение. Аймастырарға, аймастырт. Понудительное от аймастырарға, заставить, принудить кого-либо. Спутывать, перепутывать кого-либо, что-либо. Позволить кому-либо вводить кого-либо в заблуждение. Мин кізее аймастыртпаспын. Я не позволю ввести себя в заблуждение. Аймах, аймағы. Разнообразие. Аң-хустың аймағы. Разнообразие животного мира. Чонның аймағы чыылыстыр. Собрался разноликий народ. Вид, класс, сорт. Ӱс аймах ӧзім. Три вида растений. Ікі аймах тоңас. Два сорта зерна. Разный, разнообразный. Аймах чон, разные люди. Аймах чахайах, разнообразные цветы. Кӧп аймах, многообразный. Дальний, не местный. Аймах аалҷы, гость издалека. Аймах чир, дальние места. Аймах чорых, дальняя поездка. Поездка в незнакомые места. Аймах апарарға, ехать в гости в дальние незнакомые места. Аймах, аймағы, второе значение. Район, административная единица, районный. Аймах кіні, районный центр. Род. Хый аймағы, род Хый. Аймах пасха, различный, разнообразный. Аймах пасха чоннар, различные народы, народности. Аймах пасха тіллер, разнообразные языки. Аймах пасха чахайахтар, разнообразные цветки. Аймыдарға, то же, что айныдарға. Аймыттығ, продуктивный. Аймыттығ тоғыс, продуктивная работа, быстрый. Аймыттығ чӧріс, быстрая езда, продуктивно. Аймыттығ тоғынарға, работать продуктивно, быстро. Аймыттығ идерге, быстро сделать. Айна, религиозная, чёрт, дьявол, Кощей. Айнаны кӧрген кізі чоғыл, никто не видел чёрта. Бранная, чёрт, дьявол, о человеке. Хайдағ айна сайбағ салды? Какой чёрт тут натворил бед? Айна ӧлеңі, ботаническая. Повилика. Айнада парчат, убирайся хоть к чёрту. Айнаңны, смотри, каков он. Возглас удивления. Айна аны пілер, чёрт его знает. Айна кізі, чистый дьявол. Айна кірзін хойныңа. Проклятие, пусть чёрт на тебе женится. Буквально, пусть чёрт окажется в твоём объятии. Айнаң кірче бе? Что с тобой? Что случилось? Айна пілер бе? Какой чёрт может знать? Айна полды ба? Что за чёрт? Айнаң салба, не вредничай. Айна сасхылады, чёрт попутал. Айнам тутча, меня зло берёт. Айназы, аның айназы атар ба? Сам чёрт его не возьмёт, ничего с ним не случится. Хайдағ айнадыр, вот чёрт. Алып тӧрезе, алҷонға туза, айна кірзе, ил-чонға хор. Пословица: если рождается мудрец, народу польза, если появляется болезнь, народу мор. Буквально, если рождается богатырь, народу нельзя, если заходит дьявол, народу мор. Айнызар, разговорное, противный, омерзительный. Кӧрерге дее айнызар кізі. Даже смотреть на тебя противно. Айланарға. Айналан. Айналанарға. Айналанарға. Айналан. Злобствовать, злиться. Ниме мында айналан турзың? Ниме мында айналан турзың? Что ты злишься, как чёрт? Айналанар чирде айналан. Нечего тебе тут свой характер показывать. Буквально, веди себя как чёрт там, где это позволяют. Айна чик, айна чигі. Собирательное. Черти, нечистая сила. Фольклорное. Подземные существа. Айна чикнең харбазарға. Вести борьбу против нечистой силы. Айнирға, айны, нарастать. О темпе, усиливаться. Тоғыс айныбысты. Темп работы нарастает. Чоох айныбысты. Разговор, беседа принимает оживлённый характер. Чӧрізің айныт, быстрее шагай. Айнығ. То же, что айныстығ. Айнығ пазыт. Ускоренный шаг. Айнығарға. Айнығ с огайска. Смущаться, теряться. Чиит хыс айнығча. Молодая девушка смущается. Айныда, наречие. В темпе. Ускоренно. Айныда пазарға. Идти быстрым шагом. Айныда тоғынарға. Работать в темпе. Тілегні айныда апарарға. Ускоренно вести поиск, например, ископаемых богатств. Тоғыс айныда иділче. Работа выполняется в ускоренном темпе. Айныда арах чӧр. Иди побыстрей. Айныдарға, айныт. Ускорять, наращивать темпы. Тоғыс айныдарға, наращивать темп работы. Чӧріс айныдарға, ускорять шаг. Айныда подар, действуй поживее. Айныттың ма? Много ли сделал? Айныт полбадым. Я сделал очень мало. Айныдыс, айныдызы. От айныдарға — ускорение. Производстводағы айныдыс. Ускорение производственного процесса. Пӱдірігдегі айныдыс — ускорение строительства. Чӧріс айныдызы — ускорение шага, ускорение движения. Айныдыс чох тоғынарға — работать медленно, не спеша. Айныс, айнызы — темп, айныста — в темпе. Часхы тарыға тимненіс айныста парча. Подготовка к весеннему севу идёт в нужном месте. Айнызы чох — медленный. Айныстығ — ускоренный, производительный. Айныстығ тоғыс — производительная работа, ускоренно, производительно. Техника тыхтиры айныстығ парча. Ремонт техники производится ускоренно. Айныстығ тоғынарға — работать производительно. Ай-поран — беспорядок. Стол ӱстӱнде ай-поран. На столе беспорядок. Ай-поран тӱзірерге — перевернуть всё вверх дном. Неорганизованный, недисциплинированный — о человеке. Ол уғаа ай-поран кізі. Он очень неорганизованный человек. Ай-поран ӱгренҷі — неорганизованный, недисциплинированный ученик. Айра — первое значение. Айра — бита, главный астрагал при игре в бабки и альчики. Айра хазых — альчик, используемый как айра, бита. Улуғ хазыхты айра итчеңнер. Для айры брали большие по размеру альчики. Айра — второе значение. Колчан для стрел у охотника. Айра — третье значение. Ручеёк, вода, река. Ағбан Айра — река Абакан. Источник, родник. Тайға айразы — таёжный источник. Айра — четвёртое значение. Идектері айра хызынарға — подоткнуть подол шубы за пояс, чтобы не мешал во время работы. Айран, айран — кислый молочный напиток особой закваски. Айранный. Час айран — свежий айран. Хай айран — хай. Хойығ айран — густой айран. Айран арағазы — вино из айрана. Айранная водка. Айран ачылдарға — квасить айран. Айран ачыдарға — квасить айран. Айран сыбирға — гнать вино из айрана. Айран от — ботаническое щавель. Смотрите от, второе значение. Айран сӱт, айран сӱді — собирательные молочительные продукты. Сравните ах сых. Айран сухсын — собирательные напитки из айрана.